Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung chih nailai phi na YouTube channel ni earning, abo channel le sbo ni hing khe, tini khe chung Bru TV YouTube channel ni earning no se nailai na. Bru TV YouTube channel bagraha le talha ni bsa so rang juga phi tong, akhe borsa ni bsa so rang juga phi tong, abo no chung tini details wo khe ye bo video so nailai na. Khe nrao joto sikhna ye ma choung ou Bru TV YouTube channel no, khe Bru TV YouTube channel wo khe nrao khupo rao kma rao jouh ha ni nai ye nuh tong ou. Khe abo khe bagraha khe chini bro Joel se, bini channel khe Bru TV YouTube channel se. Khe taoh wo chung abo bini channel ni earning no nailai na, bsa so bung le rang juga phi tong talha ni. Khe phai di taoh wo chung nailai na bini channel ni earning no. Khe taoh wo ang laptop wo tuibi ye phai ha, taoh wo chung boro wo soi ye tuh na, boro nrao nai nuh khna, boro chung soi nai, boro wo Bru TV hing ye, khe boro ang soi nai Bru TV. Khe boro Bru TV hing soi ha, sorry, mistake tong kho, Bru TV hing soi ha. Bru TV hing soipai khe chung bo no search khe ri na. Khe taoh ang bo no search khe ri ha. Search khe ripai khe nrao boro nai nuh khna nai di, boro wo bini channel bo Bru TV hing tong ou, khe chung boro wo waiha click khe ri na. Khe boro click khe ri ha. Boro click khe pai khe chung sama nai si nai, boro bodei khe ads phai nai, bo no close khe ri nai. Khe close khe ri ha. Close khe ripai khe nai di, boro wo bini channel, boro home page kosai phai ha, boro Bru TV, boro nrao nai nuh khna, bo bini channel home page. Khe bo no chung taoh wo naikhlai na tola wo. Khe boro nai na, total bini channel wo videos upload khemo taoh wo ni jora wo 458 videos bini channel wo upload khe ha. Hing khe bini subscribers khe bo taoh wo boro 24K subscribers tong ou bini channel wo, 24K hing khe 24,000 boro wo bini subscribers tong ou. Hing khe tre video ni views no sa thanng ha sing khe boro nrao nai nuh khna, boro wo basuh bini videos views tong ou. Hing khe boro nrao nai nuh mai khna bodei khe tong ou. Khe boro country ha India, khe abo ni channel type khe boro people hing bai kho tong ou. Khe boro bini channel type khe bo bini news and entertainment channel se, bo bini news channel se. Khe taoh khe chung tola wo tre nailai phi na. Khe boro khe ong ha bini rank rao kma rao, bo Social Blade ni rank wo khe bosuh tong ou. Khe subscriber rank ha boro bini basuh ou, boro nrao nai nuh khna. Khe tre boro bini video views rank rao pho nrao nai nuh nai. Khe abo dei khe jang tola wo chung phaikhlai ha sing khe, taoh khe chung bini earning, bung talha ni bsa so juga, abo no taoh chung nailai na boro wo. Nrao nai nuh khna boro wo srai srai boro nrao nai nuh tong khna $50 chi yo $793 boro bung per month income tong ou bini channel wo. Khe bo no chung India ni rang bai bo no chung convert khe nai ha sing khe ba sulai ye nai ha sing khe, bo $50 chi yo $793 no taoh chung nailai na. Bo khe bini monthly earning se, bini monthly earning estimate se. Hing khe bo $793 bo khe maximum income se bini, bangthaoh ong khe basuh phaimai ou hing ye boro estimate khe mo se. Arpho chung bo minimum income no pho nailai phi na, bini phai ya hing pho bini channel wo basuh le income tong ou hing ye boro phnuhmo se, bo minimum income khe $50. Taoh wo chung bo no calculate khe nai na chini India ni rang bai khe, taoh boro calculator khusa ri nai. Khe boro calculator khusa ri ha, nrao nai nuh khna. Khe taoh bo no cut khe rigra na. Hing khe taoh wo chung nailai na, bo bini minimum income no pho nailai phi naigra na, bo bung talha ni bini minimum income le bsa hing khe boro $50 nrao nai nuh khna. Khe taoh chung bo no calculate khe nai na. Khe calculate khe ha sing khe bo $50 no khe 50 into boro 80 rupees bai chung calculate khe nai na. Khe boro nrao nai nuh khna 4000 rupees boro wo talha ni bini income tong ou. Minimum income se boro wo bini 4000. Khe boro ni tre sahka gbang pho no ongmai ou bini income, arpho bo chung minimum income no nailai na. Khe boro wo maximum income no sa thanng ha sing khe 793 boro nrao nai nuh khna. Khe 793 no pho chung nailai phi nai ra na. 793 bai bo no chung 80 rupees calculate khe ha sing khe 63,440 rupees bini maximum income khe tong ou boro bini channel wo. Hing khe boro chung srai srai nai nuh mai ha, boro bini YouTube income talha ni khe boro wo 4000 ching yo 63,440 ni bsing yo bini income tong ou. Khe boro chung idea rom lamai nai, bini channel wo talha ni income ong ya hing pho je pho 5 to 7000 le bini channel wo income tong ou hing ye. Hing khe abo ni tola wo khe boro nrao nai nuh khna boro wo, bo khe borsa ni le bsa so juga phi, boro estimated yearly earning boro nrao nai nuh khna. Khe boro khe bini borsa ni income khe $594 ching yo 9.5K dollar ni jora boro wo tong ou. Khe bo no nrao calculate khe nai di, taoh ang bo no nrao no calculate khe phnuh si ya. Khe boro wo $594 ong khe je pho 40 to 50,000 tui boro bini income tongnai borsa ni. Khe bo khe ong ha chini Bru TV YouTube channel bagraha ni YouTube earning, nrao bo video so nai nuh mai khna srai srai bung talha ni bsa rang income khe, akhe borsa ni le bsa income khe abo joto suh rao no. Khe nrao pho tre bini channel no je taoh pho nrao subscribe khe khoro ong ye tongmi ha sing khe nrao thanng ye subscribe khe lai di, bini channel ni ching yo nrao khupor kaham kaham rao jouh ha ni nai ye nuhsao mai nai, khe abo ni baoh panda wo bung no support khe di, nangkhruh di, tre kchu wo kamai thou, bini channel tre grow ong mai thou. Khe abo ni loge loge yo aini channel no pho nrao subscribe khe tong di, tre bodei videos takta nrao buskang wo nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao videos no chaya asing khe videos no like khe di, khe tre nrao kau samchum rao tong asing khe ba kau kchamchum rao tong asing khe nrao videos tola wo comments khe di. Akhe tre buskang wo le sbo ni YouTube channel ni earning no nrao naimchu, abo pho nrao ano comments dei khe ye siri di. Khe chung chihma lai phi na tre buskang videos wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao videos no raisa manching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.